Kombersando un rato ku presidente sindikato Stasio Adeo de Koos de Cuba danki pa risibí nos. Awe se kabó pasobra siman pasá a tuma lugá un sertifikashon na kompanianan di konstrukshon pa por hisa e nivel di konstrukshon aki na Aruba, kual esaki ta un fundashon ku a lanta bou di un kompania di Hulanda tres aña pasá. Pero loke a bini a remarke señor de Cuba ta ku e kompanianan ku ta hasi tur nan esfuerso pa registrá kumpli ku tur kos, Tin un reklamo ta bisa ku tin hopi kompania chikitonan ku no ta kumpli ku regla, no ta paga belasting, no ta registrá, no tin kontrol riba nan i despues a nan ta haña nan tin ku resolvé e konstrukshon pa e persona ku a haya e servisio. Sta tabata bes na mes hopi aña riba e tema aki. Kon a para ku e asuntu di kontrol i registrashon? Babu, bon dia. Bon dia tambe na tur boso siguidornan. Mi tin ku bisa par Pa locual t'e e registracion di companianan di construccion, e locual cu a wordo crea aki na e fundacion aki, e ta algo di aplaudi, pero manera mi ta bisa semper, ya, bo ta lanta un fundacion cu tur bon intencion, pero corda bon cu tin hopi scenarionan bo tin cu bay tene cuenta cune si bo kier pa e, laga nos bisa, e fundashon aki keda bibu. Pasobra ta meskos ku un mata, ta masha fásil pa bo planta un mata, pero pa e keda bibu, bo tin ku dun'é awa, bo tin ku kultiv'é tur dia. Anto esei ta lokual ku ta bai pasa tambe ku e fundashon aki, pa e haña e bida i e rosea nesesario, tin hopi kosnan ku mester wòrdu kambiá. Ariba e pais ku yama Aruba kinano. Wak, pa nos bai bek den pasado un rato, mi por mustra bo un raport ku a wòrdu traha e tempu ei dor di mayoria di e miembronan di wap. Esaki ta un raport di aña 98. Aki denan e raport aki tabata splika gobièrnu di e tempu einanan delaster un kos. Delaster un kos ku tabata sosodé den e mundo di konstrukshon i e kompanianan ku a kompilá tur esakinan, e kos akinanan tabata un rapòrt hopi ekstenso ku sifras, kantidat di trahadónan ku tin, e problema di kòpelbas a wòrdu tresí dilanti, pero Nos ta meskos ainda. Anto kiko ta pasa? Esaki ta e e e nos di sindikato sta ta aplaudí e e e fundashon aki ku a wòrdu lantá, e registrashon di kompanianan di konstrukshon. Pakiko? Pasobra awor ki nan si bo no ta kumpli ku tur lokual ku ta e rekisitonan ku ta wòrdu eksigí pa e gobièrnu di Aruba i pa lokual ta trata e sector di construccion e bo no por bay funciona como un compania di construccion. Awor pa esey sosode, logicamente bo ta bay tin mester di controlnan hopi severo. Awor mi ta puntra mi mes, e gobierno tin suficiente personal pa por cumpli cu e controlnan necesario ariba tur locual ta sosodiendo den mundo di construccion? E kontesta ta no. Simplemente no. Wak, bo tin e Arbeidsinspectie ku eigenlijk un di su tareanan primordial ta esei. Kontrolá. Kontrolá. Awor, bo tin sufisiente hende pa kontrolá? Pasobra wak, den den mundu di konstrukshon, p'esei esei ta un problema grandi ku nos na Aruba ta sinta kuné i ku Un di e motibonan tambe ku pa años, mas ku diesinku aña kaba segun mi nos ta bringando pa introdusí e lei di Arbo i mi a komprondé ku Minister di Labor awor di kidana ke bai introdusié pero den fase. Ke fasere i mi ta komprondé dikon e ke hasié asina ei tambe pasobra si bo bai introdusié Abruptamente bo ta kore un risiko ku bo tin hopi kompania ku ta bai kai na awa òf nan ta bati bankarota òf nan ta sera nan porta pasobra nan no por bai kumpli kuné. Pero si bo fasere e orinana bo ta duna nan e tempu i e rosea pa nan por sobrebibí e temporada ei ku e lei di arbo lo drenta na vigor. Pero e mester sosodé si. Pero atrobe E lokual ku mustra bo e dokumento einan di koppelbaasnan aki na Aruba, e fenomeno ei no a kaba. E ta ei ketu bai. Nos semper a bisa, nos problema ariba Aruba akinanan ta e unfair competition ku tabata tin, òf ku tin ainda. Pasobra aki bo ta haña bo ku kompanianan ku ta kumpli kabalmente ku tur lokual ku ta preskribí pa lei, en paga nan nan belastingnan manera debe ser, nan nan azv, nan aov, nan winstbelasting, noem maar op. Loonbelasting, tur e kosnan aki. Pero, ora bo ku haña bo ku kompanianan chikitu, chikitu, chikitunan aki ku no ta kumpli ku e rekisitonan aki, anteorinanan bo ta haña bo ku un baina pasobra e ta bira un unfair competition. Anto mane nos sa, mayoria di e kompanianan grandi aki na Aruba, mane Wegenbouw, Albo, Thiel Corporation, Thiel Resources, CAS, tur e kompanianan aki, nan ta kai ba wap, nan ta registrá, nan ta kumpli ku tur e rekisitonan, pero ki ta pasa? Nan ta kai tambe bou di un kontrato kolektivo, anto kaminda ku e e kontrato kolektivo einanan e ta bindend pa ambos banda, pa e werkgever i pa e werknemer, pero nan ta organisá. Nan ta bon organisá. E kompanianan chikitu, fantasmanan ei, e pober trahadornan ei, ultimamente bo por a wak kuantu problema tin, bam! Konstrukshon a para, pasobra e kompania fantasma kinanan e no tin plaka pa paga e trahadornan, e trahadornan a keda sin plaka fin di luna, un bada-bada di otro mundo. Anto kiko ta pasa? Bo ta haña bo un situashon kaminda ku ora di proyektonan grandi, Bo ta haña bo ku e kompanianan grandi aki mes, ku aktualmente no tin e kantidat di empleadonan den servisio permanente mas, tambe ta hasi uso di e hendenan aki pa nan pusha e proyekto pa nan por keda kla kuné. Anto e e fenómeno aki e no ta bai disparsé si no si no ta bai tin kontrolnan riguroso ariba lokual ta E e parti di konstrukshon ariba e pais Aruba Guinana. Ken mester kontrolá? Dewe, labor. Wak, bo tin labor, wak, tur konhuntamente mester yega, mester tin kontrol logikamente tambe di pa parti di e konstrukshon kaminda ku bo ta haña bo ku DOW tambe mester kontrolá ku ora bon. Hopi bia pa den ta kontrolá, mi ta wak nan ta kontrolá e heronan di fundeshi ku promé ku bo basha fundeshi ku tur e kosnan ei wak aki ku ta schots en scheef te tin e drecha aki ku ai ku koni pero durante e proseso manera ora bo ta konstruí mama ke mei FCCA tin su hendenan ku ta kontrolá ora bo ta trahando kas ki konan ei pero bo tin konstrukshonnan grandi babu konstrukshonnan grandi. E manera den e sector di horeca vooral, anto bo ta bisa e controlnan necesario ta tumando lugar, anto bo ta keda cu hopi vraagteken den bo cabes. Pero pa bin bek ariba e registracion di e companianan di construccion e ta di aplaudi, pero pa e cos aki haña bida no mester tin un continuidad. Masha bunita pa balanta e fundashon, pero awor aki nanan mester bai dun'é bida. Ta meskos ku mi introdusí un lei, anto mi no ta bib'é. Anto e ora di nanan ta pakiko mi a introdusí e lei anto? Pakiko mi a bin ku e lei anto? Anto e e e ta konta mes, pero e ta di aplaudí sí lokual ku e hendenan aki a hasi, pasobra masha tempu kaba nan ta bezig ku e kos aki nanan, pasobra e ta un unfair competition ora bo wak Tur lokual ku e hendenan aki, vooral e kompanianan grandi ta kumpli kuné, anto bo ta haña un kompania einanan bon sa di unda la sali ta bin un unfair competition. Anto kiko ta pasa? Na final di kuenta nos tur sa. Wak si nos koy ehèmpel di Linear Park, ya. Mi mi no ta bay critica niun minister, niun gobierno, ni nada, pero laga nos scoge un voorbeeld di Dinner Park. Kiko a pasa kuné? Kiko a pasa kuné? Ken mester a bin caba kuné? Wegenbouw mester a bin caba kuné? Pasobra, aha, pasobra e un desaster e hendenan ke haci. Si nos scoge Caya Grandi, ya, un desaster. Awo e companianan aki, Mi ta bisa, kon por ta posibel ku nos aki na Aruba ta permití e hendenan aki bole lanta un otro kompania bou di un otro nòmber, pero ta e mesun echadó i bainanan aki ta na kabes? Anto e kos sin ta keda vraagtekennan grandi den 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 kabes di e sindikato. Nos ta bisa, hey, kiko ta pasando aki riba? Awor abo ta representá wak. Na vários okashon bo ta tin reunion ku nan. Nunka un bin proposishon pa wak kiko por hasi via e ministernan konserní pa Un protekshon, meskos bo ta protehé un produkto, bo ta registrá un produkto, kon pa protehé e merkado aki, pasobra si no manera bo ta bisa ta bin bainanan anto mañan e konsekuensia ta bin ku otro tin ku bai ta cher. Wak, esaki mi ta bisa atrobe e ta keda un parti masha importante mes ta e parti di kontrol. Ku ta keda bo man di gobièrnu. E ta keda bo man di gobièrnu. Kon ku bo ke wak e, pero nos por renfors'é komo sindikato ku ta representá mayoria di e empleadonan ku ta traha bou di e kompanianan aki, no nos por renforsá e koinannan. Konhuntamente bo mester por yega na un komishon pa bisa, okey, tende aki nos ta bai traha riba protekshon di e e hendenan ku ta traha den den konstrukshon, no nan so esnan ku ta traha, pero e kompanianan ei tambe, pasobra ora bon si e kompania ei disaparesé ta hopi hende pèrdè trabou atrobe. Pero atrobe, ya, kòrda bon, e hendenan aki bo ta haña, manera mi a komprondé, bo ta haña un RCC label si bo ta kumpli ku tur e rekisitonan. Awor, mi ta kumpli ku e rekisitonan ariba papel. Awor den práktika tambe? Anto esei tambe ta keda un pregunta. Ya, pasobra ariba papel mi bisa bo sa kiko tap tap tap, mi ta kumpli ku tur e kosnan aki, pero den práktika no. Pasobra no tin kontrol. No tin kontrol. Wak, kompanianan di konstrukshon tin hopi rekisitonan bo tin di kumpli ku seguridat di e trahadó na pidi trabou. E tin su safety shoes, e tin su helm, e tin su safety glove, goggles, tur e kosnan ey. Kosnan ku aki na Aruba ora ora bo e wak hendenan ta traha den konstrukshon bo ta spanta. Bo ta haña un ku slòf aki, un ku kèts aya, un ku pèchi sin hèlm. Anto e e e kontrolnan ey pa bo ehersé kontrolnan asina y nana bo mester e personal. Awor nos tin begroting pa nos por pone personal den servisio òf kambia e sistema di kontrol pa e kontrolnan aki por wòrdu hibá rigurosamente, e ta keda un vraagteken trobe. Pero e mester bai sosodé pasobra si no e RCC aki ta tantu bal balant'é òf keda sin lant'é. Pero e idea ta sublime. E ta un start. Ke men hoki lokual mester ta un refuerso di e departamentonan DTI, DW, Departamento di Labor pa hasi e kontrolnan nesesario ora. Tur no, pasobra kòrda bon, no lubidá bo ta keda ku tambe e e dilema di e ketenaansprakelijkheid. E lei di ketenaansprakelijkheid tambe ta un fenomeno ke men eigenlijk ami komo un kompania grandi ku ta onderverhuur kompanianan, trahadornan di kompanianan mas chikitu pa bin traha pa mi, eigenlijk mi tin un deber, mi tin e ketenaansprakelijkheid ku mi tin ku kumpli kuné. Awor si esei ta wòrdu kumplí kuné tambe ta keda un vraagteken. Pasobra bo a bisa ami ku ta un kompania grandi di konstrukshon, ya, mi ta wak pa e proyekto kinanan mi mester di shen trahadó mas, mi ta bai onderverhuur di kompanianan chikitu. Awor Mi tin ku kumpli ku e trahadornan aki, meskos ku mi ta kumpli ku mi trahadornan den servisio permanente, konforme lokual ta eigenlik e kontrato kolektivo tambe. Ke men mi no por bai diskriminá a bisa abo ta den servisio permanente, abo si ta haña bo bonus, i abo si ta haña bo vakantie uitkering, no abo ta, ey, kòrda bon, abo ta. Onderverhuurd bo ta. Anto enanan ta e pida ku anos di sindikato sta ta haña ta e ta e ta diskriminatorio. Komprendé? Anto e akinanan ta kaminda ku e ketenaansprakelijkheid ta drenta na vigor. Lógikamente lo bo tin ku paga AOV, AZV, loonbelasting, tur e kosnan enanan pa e e e trahadornan aki. Awor esei ta bai via e kompania ku bo a onderverhuur su trahadornan na dje. Kon e kontrol aki ta wòrdu hibá? Pasobra kuantu kompania di konstrukshon a lanta onderverhuur trahadónan di kompanianan grandi, des e pala kai, bam bam, belastingdienst na porta di e pober trahadórnan, ey, bo debe belasting kinan nos haña loonbelasting di bo sinku aña largu. Sí, pero wak, nan a kit'é, ata mi salario slep aki, nan a nan a kita plaka di mi, sí, sorry, pero e plaka no yega serka nos. Anto esei ta un di e problema ku e trahadó ta konfrontá kuné tambe tin ora. Tambe, tambe. I e kompanianan grandi sa esei. Pero bam, ora bo bai wak e kompania bati bankarota, abo ke a pasa? E trahadó, ken ken a sali esun mas perhudiká? E pober trahadó. Òf e doño di e proyekto, si e ta kas òf ta e konstrukshon. Sí, wak, tin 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 hopi kosnan ku mester wòrdu pone riba un liña. Kòrda bon, Belastingdienst tambe mester bai koperá den e kos aki nan, pasobra Belastingdienst por bisa bo pasobra kiko, kompania A, B, C, D, E ku bo ta bezig kuné einan, nan no ta pagando belasting, nan no ta pagando nada. Bo manera, anto e ora einan bo por aktua ariba e situashonnan ei. Pero tin hopi kos ku mester wòrdu drechá òf mester wòrdu papiá riba dje i mi ta kere bo mester struktur'é bon. Pasobra aki na Aruba tin hopi konstrukshon andando, anto kòrda bon, no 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 konstrukshonnan grandi so, tin yen kasnan ku ta wòrdu traha tambe i tin hopi hendenan tambe ku ta haña palo. Pasobra tin hopi kompanianan chikitu chikitu nei ta dal bo palo, traha bo kas ku material inferior, traha e schots en scheef, dal bo un palo, bula bai, aba keda pegá. Pegá su no, ba ba hasi un hipotek, ba gasta mas ku mitad di e plaka hipotek, bo tin ku bai buska otro hende pa drecha e foutnan, na final di kuenta un kas di 150 mil a bin kosta bo 300 mil. Oe pregunta pa si bo José de Cuba, bosonan komo sindikato a tin un proposishon riba mesa pa wak por bai dialogá esaki ku gobièrnu mirando loke ta pasando awor aki? Nos a dialogá ku vários gobièrnu, ya, Varios gobierno ariba e e problemanan den e sector di construccion. Un di e problemanan grandi sigur sigur ta e e koppelbaas, pero e koppelbaas bo por consider'e manera un uitzendbureau, no mas den e mundo di construccion vooral. Pero e e un di e problemanan grandi e cos akinanan locual cu e por bay frena sigur sigur si e companianan aki si bo no ta cumpli. Gobièrnu bai di akuerdo ku e kos akinan, e bira un lei. Kaminda si bo no ta kumpli ku sierto rekisitonan, shon, bo no por lanta un kompania di konstrukshon. Ni un eenmanszaak, ni un NV, ni un BV. Sorry, tanten ku bo no ta kumpli ku tur lokual ta e rekisitonan pa bisa awor akinan ku RCC a bin kuné, bo no por bai fungi komo un kompania di konstrukshon. Anto einanan si bo bai tene e e vigilancia strak, anto mi ta kere bo por tin un bida no solamente pa elimina e unfair competition cu tin, e tambe lo bo yuda e pais Aruba tambe pa locual ta trata e placanan di belasting cu e pais Aruba ta perde door di e e situacion aki, wak den e Den e raport ku a wòrdu traha kinanan prinsipalmente dor di e hendenan di wap di e tempu ei, kòrda bon mi ta papiando bo di aña 98, ya, kòrda bon e hendenan aki e belasting ku pais Aruba tabata pèrdè for di e tempu ei kaba di generá tabata entre 80 miyon pa 120 miyon. Pa aña. Imagina bo 25 aña despues. Awor ki nan ban ban 25 aña despues. Manera bo ta bisa. 25 aña despues. Awor tin hopi dje plaka ki nan bo no por hañ'é mas. Bo mane? Pasobra e hendenan aki e mayoria di kompanianan aki un tei mas, e hendenan mes un tei mas. E e ta un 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 onbegonnen werk. Ke men pa bo bai kuminsá pa bai purba hala e skada en di e kompanianan aki, pero bo bisa tene ki Djawo pa dilanti asina ki e kos ki ta bai, sorry si bo no ta kumpli ku tur e rekisitonan aki, anto bo no por fungi komo un kompania di konstrukshon. Atrobe, kòrda bo un konstrukshon tin su retonan tambe, pa e kompanianan grandi tambe i meskos pa e kompanianan chikitu, pasobra e e trahadónan di konstrukshon Vooral e kompanianan grandi ta dependé di di e proyektonan grandi ku tin pa nan generá plaka pa nan paga nan trahadónan tambe. Ken si no tin proyektonan grandi, anto esei tambe ta un algu hopi importante, anto tur ora nos aki na Aruba ta faya den dje. Nos ta faya mahos. Wak ke pasa ku Waterfalls Boulevard? Kuantu ekiponan a bin ku nan di afó? Bari tur nos kompanianan di konstrukshon aki riba pa yuda kompanianan di afó pa traha e traha e proyekto ei. No no bai muchu leu wak hospital. Ainda ta nan ta sukkel pasobra ainda e proyekto ei no ta ful kla. Pero pueblo tin ku bai paga. Pueblo tin ku bai paga. 25 aña. 25 aña largo e pueblo ki tin ku bai paga pa tur e fechorianan aki ku a wòrdu hasi. Pasobra mente pueblo ta esun ku ta bai ora prediká na final di kuenta pasobra. Ta nos tin ku bai pag'é. Wak, komo polítiko, komo gobernante di e pais aki nan, ora bo echa e baina ei, ba sinta, ba bai, pero e baina keda. Anto esaki ta lokual ku mi ta bisa ku e fundashon aki, e RCC aki, e ta na su lugá. Pasobra mi ta kere ta algu ku hopi tempu kaba e hendenan aki ta pensando kon nan por hink'é den otro i por fin nan a hink'é den otro i nos ta aplaudí esaki. No ta dje woyo nan aki ta bezig ku e kos aki nan. Pero pasobra nan tambe ta sinti, hey, e kos aki ta slip bai i aki par di tempu nos tambe a desaparesé i e kos ta keda un vrijgevochten boel. Anto si awor aki nan, si gobierno, manera mi ta wak Minister Geoffrey Wever, mi ta contento cu e ta sostene e cos aki nan 100% y ta logico cu bo tin cu sostene pasobra bo ta yuda e pais Aruba. No, no, no locual, pa locual ta e calidad cu bo mester tin den construccion so, pero pa locual ta e cumplimento tambe cu e placanan di impuesto cu mester yega pa Departamento di Impuesto. Pasobra si bo bisa, Huló, Pais Aruba ta perde 200 miyon na entrada door di e fechorianan di companianan di construccion chikito pa aña. Bo sa ta cuanto cos bo por haci cu 200 miyon? Cor bon, un scol bo por traha cu 3 miyon y mei, 4 miyon. Un scol! Imagina bo mes cu cu 200 miyon ta cuanto cos bo por haci si bo worde bon maneha. Anto aki nan ta caminda cu cu ta di aplaudi cu e minister ta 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 duna sosten total na na E RCC aki mi ta kere esnan ku lo bira miembro di e fundashon aki nan lo haña nan RCC label, e label di sertifikashon di e kompanianan aki, pero atrobe mi ta kumpli ku e rekisitonan ariba papel, mi ta kumpli ku nan den práktika tambe, anto einanan tambe ta keda un vraagteken. Pasobra na banda di esaki, akinan RCC tambe ta habri kaminda pa e Arbowet tambe haña un bida. Pasobra kon ku para keda e tin ku bin. Awor e Arbowet logicamente e ta hasi un tiki doló, pero manera minister ke bin kuné den fase ta bon. Bo manera pasobra e orinanan manda bo tempu. Pa hala rosea. Pero bo bisa mi si mi ta bai facere den tres aña. Anto aki tres aña bo no ta cla p'e, anto e ora si shon ta bo mes ta echa doi baina pasobra manda bo tempo pa hala rosea. Bo mane manda bo tempo pa drecha tur bo cosnan cu ta schors en scheef pone nan stret. Anto awor aki nanan ora cero a yega. Pero mane bo ta bisa, bo bisa den e pa 2024 esaki mester ta cla, 2025 esaki mester ta cla, 2026 e ta worde ehekutá full force. Bo mane? Dus e e e konan ei, e pensamentonan ei ta bon, pero atrobe e e e kos aki ta di aplaudí, pero atrobe kontrol. Esei ta e kos mas importante ora. Esei ta e kos mas importante, kontrol. Pasobra kiko ta pasa, bo ta bisa, ok, den den konstrukshon ta e e e sektor ku tin mas hende ilegal trahando riba e pais Aruba Guinana. Awor bo ta puntra bo mes, pero dikon? Dikon? Masha simpel. Bai eliminá John F. Bai eliminá Tarabana. Awor, MTS. Bai eliminá ke men nos hendenan ku tabata sali for di e skolnan aki, ya, ta hendenan, ami ta bisa bo, John F. tabata tremendo skol. MTS, LTS, bo tabata tin Tarabana, tur e skolnan aki ta hendenan bo tabata haña vakman. Pero awor ki nan a monti nan mas. Anto kiko ta pasa? Nos tin ku e hendenan, nos tin ku importá. Nos tin ku importá hendenan di afó. Wanneer John F. a produsí karpinté fini, hendenan ku ta traha welder dó, tur elektrishèn, ku tur e konan einanan. Pero awor ki nan nos no ta produsí nada di esei nan mas. Anto esei tambe ta un pida kaminda ku gobièrnu tin di bay wak riba dje kon nos ta bay hinka e kos aki bèk den otro pa nos generá hendenan ku por traha den e sektor aki. Pasobra awor ki nan babu, laga nos sinsero ku Dios i ku nos mes, bo wak den konstrukshon awor ki nan ta 90% hendenan di afó, 10% hendenan lokal. E ta e ta e ta overduidelijk. Bo manera nos ta gradesido na nan ku nan a bin yuda nos, pero dikon? Pasobra nos mes no tin hende. Anto nos ta grita despues, e si tin tin hopi hende ilegal aki nan, pero nos tin hende pa traha. Den e e bo bisa den e sectornan aki. Si, anto einan ta caminda cu nos tin di culpa nos mes. Bo mane? Nos tin di para den spil ei, nos mes ta afo. Nos a comete un blunder kinanan cu nos ta bay rechi. Con bo ke bay hacié? Via enseñansa pa empleo of ki bo ta bay haci cu APB? Bo ta bay bin cu un sector mas intensivo den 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 locual ta trata e parti aki of Laga e kos ki ta draai asina ki nan. Pero e ora nan bo tin di bai hiba un control ku bo man i bo dedenan habrí. Pasobra kon si bo bai awor aki nan strak strak, konstrukshon a para ketu ketu. Pasobra si bo hiba un control riguroso awor aki nan, kere mi, bo ta bai bo ta bai keda sorpresá kuantu kos ta schots en scheef. Pero atrobe Pa locual ta RCC, a nos di sindicato sta ta para 100% su tras, pero ban dun'e bida si. Ban dun'e bida. No e companianan di construccion so cu ta bira miembro di RCC pa dun'e bida, pero gobierno di Aruba tambe sostene e e e fundacion aki, dun'e e bida cu e merece pa nos por cuminsa drecha locual ta schots en scheef den mundo di construccion. Señor de Cuba, danki pa loke nos sabi riba e tema aki. Nos ta keda pendiente pa un otro kombersashon na otro okashon. Hopi danki. Felis dia. Danki na bosonan. Felis dia.